Dydd Iau. Gorffennaf y 40. Ti'n iawn fan y Sophie? Yeah, ti'n iawn? Yeah. Okay. Sorry, I'm just trying to put all in order. 11 o'r gloch y bore. Bore da, Deia. Mae pawb, everybody, mae pawb yma, yn enwedig, Alice, especially, mae pawb yma yn enwedig, Alice, wedi penderfynu. Byddai'n syniad da, gwyddi di, syniad da. Syniad da cynnal Eisteddfod. Eisteddfod heno. Dwi ddim mor siŵr, not so sure, dwi ddim mor siŵr. Dwi ddim yn gallu canu nac adodd. I can't sing or dance. Dwi ddim yn gallu canu nac adodd. Sophie, you say that sentence, I can't. Dwi ddim yn gallu canu nac adrodd. Na dawnsio chwaith. Unwaith eto. Dwi ddim yn gallu canu nac adrodd na dawnsio chwaith. Dawnsio chwaith. Dwi ddim yn gallu canu nac adrodd na dawnsio chwaith. Dim ond, datrys dirgelion, a dal drwy gweithredol. Okay, so catch criminals. Right, so na i gyrra ymlaen. Beth allan ni wneud mewn Eisteddfod, Den? What could I do? Beth allan ni wneud mewn Eisteddfod, Den? Oes unrhyw syniadau, any ideas? Unrhyw syniadau gyda ti? Yn ddisgwylgar, in anticipation, yours is in anticipation, yn ddisgwylgar Dilwyn. So Dilwyn, not looking forward, ddim yn edrych ymlaen at yr Eisteddfod, achos dwi ddim yn gallu canu adrodd na dawnsio. Dydy ddim yn performer, he's no good at any of that, only datrys dirgelion, solving mysteries, a dal drwy gweithredwyr, and apprehend criminals. Nawr ten, nos Iau Gorffennaf 40, dyn ni'n mynd at y nos. 11 o'r gloch y nos, which is early for you. Fan hyn, dwi'n meddwl mae'n gynnar i chi, yn tydi? Felly, ond i fi, amser mynd i'r gwely i fi, 11 o'r gloch y nos. Noswaith dda, Dean. Wel, am noson ddramatig. Pawb ydy, wel, am noson ddramatig. 1, 2, 3. Wel, am noson ddramatig. Yeah, well, am noson ddramatig. Dros o, beth sydd. A dwi ddim yn sôn am, I'm not talking about the perfformiadau yn yr Eisteddfod. So it wasn't that which gave it the drama. Dwi ddim yn sôn am y perfformiadau yn yr Eisteddfod. Roedd pawb, unwaith eto, pawb, everybody, pawb yn y neuadd yn barod, yn barod ar gyfer yr Eisteddfod. Pawb wedi bod, having been, pawb wedi bod yn ymarfer trwy'r dydd am oriau, for hours. Lowry Bowen, y clwn proffesiynol o Ddowlais, was yn arwain y noson. So, dych chi'n sori fan hyn, lot o roedds yn oedd, was ydy hynny. Daeth esgob anwyl, brychan ap llywach, a llun ap miall, mlaen i berfformio, they all came on perform. Yna, tro Alice Angharad oedd hi. It was her turn. Tro Alice Angharad oedd hi. Camodd hi. Now, dyn ni'n gwybod camesu, I stepped. Ond, os dych chi'n cael of hi, it's he or she did something. Camodd hi I ganol y llwyfan. To the centre stage. Camodd hi I ganol y llwyfan. Camodd hi I ganol y llwyfan. Dechreuodd, she started, dechreuodd hi actio darn emotional iawn. So you can say at the end of this whole course, you can say, dwi'n teimlo'n emotional iawn. Bydd Colin fel hyn, dych chi'n gwybod fel, dwi'n teimlo'n emotional iawn. Felly, emotional iawn, actio, hollol ansbaradigaethus. Felly, mae hyn, gret am actio. Yna, camodd hi I flaen y llwyfan, to the front, I flaen y llwyfan. Ond, wrth wneud, just as she stepped to the front of the stage, wrth wneud, llithrodd, she slipped, llithrodd ar groen banana ar y llwyfan. Llithrodd ar groen banana oedd wedi I osod yna. A wedi osod yna gan bwy. Byddwch yn ofalus, Alice, gwaeddodd Lowry Bowen. Popeth yn iawn. Dwi ddim wedi torri dim byd, meddai Alice Angharad. Yna, yn sydyn. Pwy weles I? Who should I see? Who saw I? Pwy weles I? Yn sleifio. Slinking.
surreptitiously, yn sleifio. Oedd hi ar gefn y llwyfan, tu ôl i Alice, ond y person mewn gwisg gorilla. Stopiwch, gweiddes i. Hedfanes i, I flew. Hedfanes i. Dych chi'n gallu gwneud Superman thing? Hedfanes i. Right? Hedfanes i. 1, 2, 3. Hedfanes i. Eto? Hedfanes i. So hedfanes i ar draws yr ystafell fel mellten, like lightning, fel mellten. A neidio. Dwi wedi, so wedi, I have done something. Dwi wedi dyddaldi, I've caught you. Dwi wedi dyddaldi o'r diwedd. Gawn ni weld nawr pwy sy'n cuddio, who's hiding, pwy sy'n cuddio, o dan y wisg gorilla. Mewn fflach, in a flash, mewn fflach, roedd y mwgwd bant. Right? So, maen nhw'n dweud, mugshot of your face, mwgwd goes over your face, a mask, roedd y mwgwd bant, y mwgwd bant. Iechyd o'r iaith, medda fi, achos pwy oedd y person in the suit, and who was the person in the suit? But pwy oedd y person in the suit, ond, wel, geid I glywed ar hanes I gyd bore fori. Hwyl am y tro. Dylwyn, felly, ofnadwy, so you cannot leave the course. So, rhaid I chi aros am y tan fori I ffeindio allan pwy ydy'r person yn y suit gorilla. Ond, mae wedi dal y person yn y suit gorilla, a bore fori, dyn ni'n mynd I ffeindio allan pwy ydy'r.